Muoz-doic cien hnamv, da'nyaanh la'beqv yietc yiem gu'nyuoz nyungc nghề truyền thống lorqc mienh maanh Iu-Mienh zoux cuotv jauv njaaux buo jiex camv seix mienh. Xã hội mingh faaux gunv hnoi gunv maaih camv nyungc huox dangv nyaanh duqv zoux cuotv yiem jauv maaih zanc. Hnangv naaic guonv yiem gorngv laangz deic-hlang, winh maaih gorngv laanh nghệ nhân winh zoux cuotv siouv wuonv jauv cuotv qaqv zoux camv nyungc huox nzueic. 25 hnyangx-lengh gitv borqv doic gong zoux daav nyaanh, nghệ nhân Dangc Sai Wuonh yiem Gin Ju Fin yietc laangz Namh Buang Siec, Ba Saav Guenc, douc cuotv camv sản phẩm tỉnh lui houx truyền thống, dangv jiem, nyaanh fin, norm hiun, la'kauv. Gorx Wuonh zungv a'hneiv hiuv duqv hoqc jauv zoux gan ganh baeqc fingx nyei gong zoux. Nghề Dao mình thì là không thể bỏ được, mà năm nào cũng Mbuo Iu-Mienh nyei mbetv mv duqv guangc, hnangv njiec hnyangx mbuo zoux bun ganh biauv mbetv biauv gu'nguaaz, lorz haaix longc auv longc nqox, i bung zungv zuqc longc naaiv nyaanh, mbetv mbuo zungv mv duqv guangc, haaix zanc zungv zuqc zoux. Năm nào cũng phải làm mà. Iu-Mienh nyei ga'naaiv tỉnh lui houx, haaix nyungc sản phẩm mbetv mienh daav nyaanh zungv zuqc zoux longc zoux nzueic. Mv gunv zuqc zoux longc da'yietv mbetv zoux zinh hnaauh tỉnh lui houx, dangv nyaanh faix maaih huaac dienv biangh yiem zorng gemh fai gu'nyuoz ga'naaiv, mbetv laanh mienh daav nyaanh zuqc zoux longc bun ninh nzueic. Yie mbuo zungv daaih juangc naaiv deic-bung yiem nyei, yie mbuo zungv hiuv duqv nyaanh zien nyei, yie mbuo zungv daaih longc mv ndau youz mbuo nyei nyaanh camv nyei. Yie zungv daaih liuz zungv daaih longc youz mbuo nyei naaiv nyaanh hlo nyaanh faix, yie zungv daaih longc youz mbuo nyei, zungv daaih buov zungv buatc baeqc nyei. Ei gan gong zoux truyền thống, ih zanc huov mienh gorx Dangc Sai Wuonh zingh dorng yiem gitv jienv seix zaangc, yietc yiem nyaanh tỉnh lui houx kaeqv ndanc, maaih jaax jong baeng 15 taux 30 ziuc zinh, buonc kaeqv camv, mbetv yietc hnyangx zungv siou duqv 150 taux 200 ziuc zinh, gorn nqaang funx cuotv zinh gorn. Naaiv mbetv douc gorn daaih bun longc qaqv hoqc zoux. Em thì em biết làm vòng xà tích với lại đan xà tích. Ih zanc yie hiuv duqv zoux jiem zoux nyaanh fin. Yie aengx lunc mingh doqc sou, mbetv doqc zungv hiuv siepv. Ih zanc yie mv mingh doqc sou, yie yiem jauv hoqc duqv ba'jiex mbetv yie hoqc daaih zangv wuonv ganh baeqc fingx nyei gong zoux. Đối với lại chạm khắc bạc trên địa bàn toàn xã thì hiện nay là nó cũng không có nhiều. Doic gong zoux daav nyaanh yiem deic-bung siec ih zanc mbetv mv maaih camv. Doic huov mienh gorx Dangc Sai Wuonh mbetv zungv duqv muoz-doic đánh giá mbetv norm dorngx maaih mengh dauh nzuonx daav nyaanh. Yiem ziangh hoc zoux mbetv siou nyiemc zungv orn dingc. Mv zeiz kungx muoz-doic yiem naaiv mbetv gouv siec ga'hlen zungv taux daaih heuc zoux. Bà con hàng xóm với lại người dân tộc Dao ở các cái xã lân cận là người ta cũng đặt để làm. Zoux longc jauv longc qaqv zoux ganh baeqc fingx nyei gong zoux truyền thống, gorngv laanh nghệ nhân hnangv gorx Dangc Sai Wuonh zungv zingh dorng longc qaqv nqorpv bieqc zangv wuonv jauv njaaux mbuox nghề truyền thống bun baan mienh lunc. Muoz-doic cien hnamv, yie mbuo gengh zien a'hneiv duqv buangh muoz-doic yiem leiz zingh gorngv Iu-Mienh waac yiem Đài Phát thanh Truyền hình Lùi Hie Seng. Muoz-doic cien hnamv, nyaanh naaiv mbaeqv yietc yiem camv nyungc zuqc maaih doix gan mienh maanh yiem deic-bung, yietc mbaeqv ziangh hoc zoux cing-jaa. Yiem naaic daaih nyaanh oix zoux duqv yietc nyungc hoz nzueic, mbaeqv zuqc jiex camv buonc gong zoux. Ih hitv muoz-doic jiex yie mbuo taux gan gorx Dangc Zoih Wuonh yiem Hauv Benx Baengh Laangz Namh Bung Sie Ba'saav Guenx, mangc gaax gaeqv gorx daaih nyaanh hnangv haaix nor oc. Gitv borqv jauv duqv doqc nghề yiem jaa-dingh dangv faix, ih zanc gorx Wuonh zungv zipv bieqc zoux cuotv camv nyungc dangv nyaanh, duqv kemv mienh ninh mbuo oix longc camv jauv lorz taux maaiz. Daaih nyaanh naaiv mbaeqv diuh gitv borqv dangv lauh ndaauv, jauv maaih diuh leiz gengh zien longc doix gan diuh gong zoux nyanc seix zaangc wuonh uv lorz mienh maanh Iu-Mienh. Iu-Mienh gorngv mienh zoux duqv faaux benx mienh yiem deic-bung naaiv mbaeqv mienh maaih nyaanh camv. Daaih nyaanh duqv gorngv laanh nghệ nhân ninh mbuo zoux cuotv zoux benx camv nyungc ga'naaiv nzueic, haaix zanc guonv longc bieqc camv gengh zien quan trọng. Ih zanc maaih camv norm dorngx ninh mbuo oix longc hnangv naaic gorngv laanh nghệ nhân zungv zoux cuotv camv nyungc gengh zien nzueic bun kemv mienh ninh mbuo maaiz. Muoz-doic cien hnamv, ih hitv yie dengh dengh maaih hien yiem gorx Dangc Zoih Wuonh nyei jaa-dingh, yiem Hauv Benx Baengh Laangz Namh Bung Sie Ba'saav Guenx. Ih hitv muoz-doic jiex yie mbuo taux gan mangc gaax gaeqv gorx daaih nyaanh hnangv haaix nor oc. Yie njaaux gorx oc. Ih hnoi yie muoc ba'nor taux gorx zunv liuz ziangh hoc gan yie muoc gorngv waac yiem leiz zingh oc. Gorx aac, hnangv naaic nyie gorx gorngv bun muoz-doic hiuv gaax nyie gorx mbuo heuc naaiv liuz mbaeqv gorx yaac haaix. Ov, laengz zingh muoc maah, nyei daaih taux mbuo naaiv. Yie heuc Dangc Zoih Wuonh yiem Hauv Benx Baengh Laangz Namh Buang Sie Ba'saav Guenx oc. Gorx aac, naaiv nyie gorx nyie hoqc daaih nyaanh naaiv mbaeqv dangv ziangh haaix daaih aqv? Yie wuov zanc yie daaih 2010 wuov yie daaih yietc hnyangx laaix yie mingh zoux baeqc nyungc gong haic, yie haiz gong muonc haic yie mv daaih, yie guangc duqv lauh deix nyei yiem naaiv 2019 naaiv yie cingx daaih Aengx daaih deix yie daaih mv guangc, yie ziouc daaih maaiz morqv, maaiz la'haaix ngaanc nyaanh, gapv nyaanh lengh kuqv la'haaix mv buoqv la'haaix yie maaiz gaux mi'aqv. Yie mv guangc, yie daaih jienv nzanc daaih nzanc. Gorx hnangv naaic nyei ih zanc naaiv mbe nyei daaih nyaanh naaiv mbe gorx nyei zoux duqv haaix nyungc? Yie zoux duqv, haih zoux naaiv lui laengz lipc dongh daaih muoqc ndiux jienv naaic caux mienh jangc naaic caux deix huaav Sapa wuov bung ndongc mbuo ndiux nqorngv wuov domh nyaanh lengh wuov ndingh biangh zoux biangh wuov hnangv. Gorx hnangv naaic liouh mbuo nyei daaih duqv nyei zoux duqv nyei yietc nyungc huoc naaiv mbe, mbuo nyei zuqc maaih haaix nyungc liouh mbuo nyei daaih duqv nyei benx naaiv nyungc nyei hnangv mbuo zoux limc fai mbuo nyei zoux lingh hnangv naaiv mbe mbuo zuqc longc haaix nyungc nyei liouh mbuo zoux cuotv duqv? Jangx mbuo longc maaiz zouv daaih mbuo maaiz naaiv nyaanh mbi daaih mbuo longc maaiz zouv, louh zouv daaih mbuo doqc daaih mbuo daaih liuz longc jangx hnangv maengx norm maaiz ngaanc wuov, yie longc maaiz ngaanc nyaanh wuov norm ngaanc wuov dauh. Gorx hnangv naaic nyei naaiv mbe nyei gong zoux muotc nyei hnangv naaic mbe nyei hnangv mbuo zoux camv haic mbe mbuo haiz nyei youz mbuo oix zoux nyei fai? Mbe nyei maaih camv mbe gorx haiz hiuv hnamv gorx oix guangc mv zoux fai? Naaic nyaanh naaic se mv kouv maah, mbuo sai hoqc, jangx mbuo mingh gan mangc oix mangc ninh mbuo sai ninh mbuo zungv njaaux deix njaaux deix naaiv hitv deix hitv nzaaih haih nyei, haih mv kouv mbu'ziex maah nyaanh naaiv, hoqc daaih nyaanh naaiv mv kouv. Se mbuo jienh lungh muonz nyei mbuo zoux naaiv mbuo zungv aengx jienh mbienv daaih se ninh zoux gauh siepv deix. Diuh limc naaic zunv jangx aac, mbuo zoux lauh lauh nzorx zoux hnangv yaac mv zeiz mangc jienv zoux wuov yietc diuh ganh aac. Gorx hnangv mbuo oix daaih duqv nyei nyaanh mbe mbuo nyei ganh nyei buonv-sin mbe zuqc maaih haaix nyungc mbuo cingx daaih daaih duqv nyaanh? Hnangv gorngv oix daaih nyaanh nor, mbuo oix hoqc nyei se daaih mbuo guangc jienv gong mingh hoqc liuz, zuqc hoqc duqv yietv haih daaih nyei ninh se zuqc yaac zoux ninh gauh haic aqv, ninh gauh haic deix. Jangx mbuo hoqc nyei zuqc haih korc daaih nyei zoux. Gorx hnangv mbuo nyei oix zoux duqv nyei yietc doic lingh gaax liemh limc jauv nyei liemh lingh naaic mbe nyei gorx zoux mbu'ziex lauh cingx daaih ziangx nyei? Yietc hnoi nyei zoux duqv 20 doic hnangv, 20 doic mv hoqc, hoqc lingh. Mv gorngv mv maaih limc, limc mv gaengh zoux. Gorx hnangv naaic gorx nyei jaa-dingh mbe ga'hlen nyei gorx nyei haih daaih nyaanh mbe, gorx nyei jaa-dingh aengx maaih haaix laanh mienh haih daaih nyaanh nyei? Yie hoqc duqv haih zoux aqv. Mienh sieqv dorn ninh zungv aengx mangc mangc ninh gan hoqc jienv ninh jauv jienv zoux ninh zungv haih. Dauh gu'nguaaz nyei ninh mv zeiz mbuo nyei, mv gaengh taux ziangh hoc zoux fai buatc ninh zoux deix baav kouv nor haaix mv deix nyei ninh zoux siepv maah, ninh haih zoux nyei. Gorx hnangv naaic nyei, ih zanc naaiv mbe nyei gorx haiz hnyouv nzauh nzuonx mbuo dorngx maaic nyei, mbuo dongh mbuo daaih nyaanh cuotv daaih naaic nyei. Daaih nyaanh, nyaanh naaic se mbuo daaih duqv nyei se mv nzauh maaic maah, yietc siangx mienh mv longc yietc siangx mienh longc. Dangh baav mbuo heuc ndieqc taux mbuo zungv aengx zoux mv hingh, zoux aengx zoux mv hingh maaic. Gorx hnangv naaic nyei, ih hnoi yie muoqc ba'nor taux gorx zunv liouh ziangh hoc gan yie muoqc gorngv waac yiem leih zingh oc. O, laengz zingh muoqc oc, muoqc daaih faaux mbuo naaiv mangc, laengz zingh muoqc maah.